Hello guys, welcome back to my YouTube channels. Aji bi notun video te swagat kuri ase. Hodai apni khan ke entertain video ani thaka nisna aji bi entertaining video ase. Aji la video ekdam interesting video ase de guys. Etu karne skip nakurina sai thakibi koina koi dia ase. Aji toh apni khan la kotha toh nahunibo, moi la kotha hunibo. Kile koile kan pura tenga hoi jaise, bishi tenga hoise, khabole bi napare. Kile koile toh guys, aji moi nodi jaise toh, nodi jai na toh pap kam toh etu duita para kurise, hoile bi etu ke pap dise guys. Nodi ja time te etu duita para saise de, alak manu ke kiba karne na etu duita para saise, etu para sa nai ro. Hoile bi pap tu yate dise guys. Bia ase. To guys, shuru kurilo, bishi deri nohoa, eni dhamali jokes kura la ase. Aro bi enai kuribole ase guys. Etu karne sai thakibi. Ai, kop, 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 aibole ase, sabi. Are, moi etia kun ki bi chinta nokore. Naru tu etia moi logote love kore. Naru laga mon tu moi la bisna te ase. Boss Meren, hoile bi Naru laga mon tui la bisna te thakile bi, tai tu nai ro. Oh, sorry. Apni khan tu youth convention te ki ki la prize loina khuraise o? Aya, this time la youth convention ke tu na, ekdam biya paise de, moikhan youth missionary khan tu. Eman bhal gana kura para prize bi dia nai ba. To ki la gana kuri ase, share kuribi na tu. Please, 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 don't prove I'm right. And please, please. Apni maiki lobo na nalobo? Lobo. Ki type lobo? Sajang bole la. Likha pore la. Bhal para kobi. Moi. Moi to lobole ase. Ketia lobo? Kali lobo na porsu lobo? Dangor manu lobo na chutu manu lobo? Dangor lobo. Dangor lobo? Likha pore la. Likha pora. Class kiman te pora laga? Two la. Ai, kokai, class two la to bishi nohoi. Class A la lobi da. Ekdam chakas pabo. Class two. Oh, AB pura manu. Police pura la. Uncle la source tu bishi dangor ase de. Moikhan la ghor la neighbors te bi ekta ase. Engineer pura manu. Hodai khang buki na jai thake. Etu hoile bi adjust kuri dibo. Bhoi nokore. No, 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 no. Ajikali ami laga nak lamba hobole laga time pongchise, etu kile hoile. Etu kile koile tu Christmas season ahi ase. Lamba hi nohoi na na, phula bi phulibo de. Maiki khan ke ekta kotha kobole mon ase. Hoile bi etu kotha sob maiki khan ke koa nohoi de. Hoile bi kile apni khan dukhiya manu khan ke bishi insult kore? Kile mane tai khan te puisa lage. Etu bag te bi puisa nai to. Sabi na, phelai dise to. Etu nishina ase. Welcome to my channel and subscribe. Don't forget to subscribe to my channel. Today, my friend Mithu is going to Tokta Pines. And you too looking like my purana juta. What a joke. Very test. Oh, you broken English. Mal ula lo de bishi bhal. Eman test kua. Kuntu jaga te test ase? Wah! Eman test lagi kua. Etu koa aro. Moi bi etu koa aro. Moi kiba ekta kotha kobo. Kunba la friend circle te ena ase na nai? Kunba toh bahar te kam kuri jai, aro bahar te kam kuri kena 1 saal, 2 saal ena rukhi kena ghor te ahe na. Toh manu kotha kurile bi, olop nijor la kotha toh pahurishe, nohoishe koile toh Hindi, English nohoishe koile toh kotha pahuri jaishe, eman nakoi, ena type na. Ki koile moi la friend circle te eneka ase na. Oh, moi la friend circle te bi eneka toh ase toh. We are in Bosti. Chungkun te thaki na kile iman khushi pai, Dubai te thaka nishina ru. To guys, aji la video toh yate end kuri dibo. Aji la entertainment tu yate end kuri dibole ase. Bhal lagise koile like, share, subscribe kuri napahori dibi apni khan te. Etu ekta request tu etu ase de guys. Apni khan la pyar mohabbat dibi, like, share, subscribe dibi. To aji la video toh moi ita koa nishina end kuri dibole ase. Kunuba apni khan yate sai kena ase koile, moi la video khan ke hala hala opor te apni khan sai na ase koile, bia napabi, eni entertainment aro fun karne koina hala hala ase, apni khan ke koi di ase, bia napabi de koina etu koi di ase. Lastly apni khan te etu koibole mon ase. Aro apni khan guys bhal lagise koile comment kuribi, comment kuri kena next day etu para bi bhal para entertain kuribole karne apni khan para comment kuri kena etu opor te koina apni khan para bi kobo pare de koina koi di ase. Chalo, next video te log kuribo aro kuntu para comment kuribi, etu opor te pin kuribo. Chalo.